Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Etolla onotarare hotá wadar de keén hoilé, iín ziín niki onotara suke hále dekór, innín añárar foddada, onotarar foddada, Arkanor zominor foddada ókkole, e ham iínoré amjamoré sóli sóliyoré, e kafer iín loiyoré, hámica mukabala gorí goríyoré. Bana sirik ek bosór baade mukabala óde noó, gonḍaye gonḍaye mukabala ó. Arkanor zominor mazé hár thaimor mazé koumi hásorot, hár gonḍar mazé koumi hásorot, hár sekenor mazé koumi hásorot. Óine noó tuáñra hoói no faro, Arkanor zominor maa boinain hoói no faro, tuáñrar fuzaindóre efarottún ofarot zaito no der, enán koumi hásorot noó? Tuáñrar ziyaindóre aziya boc fura óizonor baade yó héçe bútore ekkán habos ekká rakí diyé, hóde keén hóde, hóde biyá cadir hóde habos hóde héen hóde 2 lak tiya lagibó. Híanor motolob óilde ki, tuáñrar fuzaindóre hoór no diyó. Tuáñrar fuzaindóre hoór no diyó. Toi héen hoóre héen no raké né? Hámica foñté foñté loi zai loi zaiyoré, dhak boli hoiyóre, kiyólla héen hoilé, tará aníyoré añárar musolmanor fiçoré fit gorí degái. Yiáno koumi hásorot, hámica honó ekkán dormo gorí aiccé mazé koumi hásorot. Yahá tok de ki, duniyar mazé agagura maik loiyóre azan de hénnan bong no goré, mogor lekin Bormáttu lóti cúru óiye. Kiyólla, Bormár mazé aziya sibi sibiyoré raké de 85 bosór foijjonto óiye de, tolla Bormár mazé agottú cúru óiye de. Tolla onotarare hoó de keén hoilé, e Arkanor zominor mazé zedúkun hí mamala ór, innín hámica gonḍaye gonḍaye seke sekene koumi hásorot asé. Hétolla eén tháar dui keén hoilé kessú manúic de mani eçé saf sutára gorí soli farer. Hétara yó dilottún báiñore no hoó de kiyólla hoilé, kessú maincé zulum óile yó zulumoré hoitó no saá. Kiyólla? Hétattu munafiki cókol asé tolla bóliyoré, héte duniyar mazé areggúa nizor koumor uore barik kuwalaibolla bóliyoré, areggúa koume zulum goré de héen héte no hoó. Entóle zedúkun hí uggúa tha, Raba tha, Attuar Mufalna, iín ziín hí kafer ókkol eriya, iíne kafer loiyóre miliyóre ham goijjé de thaimor mazé. Hétararé mamin goillóre, muamme goilló bola, en goiyóre hoiyé de nái né? Ó ma sudar fua, tor maaré en goittum, tor maaré falana goittum, Mogé hoiyé de nái? Héte hín fúniyóre aiyóre góror mazé no hoó. Aziya zodi hotá yián zodi, etáttu zodi Islamor gairot táito, héte aiyóre, farar mazé aiyóre, ó bazi ókkol, mui tuáñrar zimmadarre uthám de héçe, moré ettóttor gail diyé en goitó bóli, aziya farailla manúic beggúne zaiyóre, nemere híanoré gíri, naásaga íbaré niyalai, mariyóre, 32 dat asé híni miçir mazé dórfara no gorító, gorító. Mogor lekin tattú de iman de nái. Héte thaijjé de ki, moré ete galali goijjé goijjé, añárar maincé no buzé, toi héen molla honó bizi no héen thaijjé. Mogor no, duniyar mazé mas, mani honó ekkán gondo, honó ekkán gondo felastikor bútore foóñsi táikke, baár mikká hába no aiyé bóli hoto bac no lage diri. Mogor eén ekkán thaim aibó, bana uggúa hana gorí dibar baki ói zaibó de. Fura zaga hénnan ki ói zaibó, borbad ói zaibó, last mas tuáñttún hé baccór híballa bóliyoré tuáñttú ekkuare biyaram foida ói zaibó. Hétolla bóliyoré tuáñre foila cúrut dóri Raba tha uggúa tha goródde thaimor mazé ekkán gail diyé de yián dóri tuñí faraillare aziya cíyar goittá, hoitá, buzáita, aziya faraille tuáñlla bóli jan kurban gorí de felaito, faraiyó basito, tuñíyo basita, tuñíyo imanot táita. Hétolla ar kessú hotá fúno, Arkanor zominottún giyé de zedúkun niki Mokkacór zominor mazé asé, manúic hodúkkun beca beci hoóde dari asé, híndilla dari, híndilla kiristaniyo raké, Sikhe raké. Híndilla hoóde mani tufiyo fide, tuáñra eskon hom eskon tufi fidódde, Sikh ókkole ekkuare matár mazé fouri bará de. Mogor hétara Allaré maner né? No maner, babu zete cirik gorer. Hétolla onotarare hoitó saidde ki nang hoilé, duniyar mazé kessú sabba dugar diyóre, dari rakíyore, tikka matát diyóre, thengor mazé sendal fidiyóre, añí uggúa insán, añáttu aró honikka insán nái, héndilla Feruanor dóilla no goijjó, héndilla Nomrusor dóilla no goijjó. Allah Gofurur Rohim, tuáñra sakkorore, tuáñra giya hoorore, híinoré dam dedde no, Allaye manúic ubáre dam dedde, zibá niki sirif Allar torof bafiyóre, nobir sunnotoré adai goríyore, Allar forosore adai goríyore, ze insáne niki duniyattún, duniyar cókolottún dure zaiyóre, ahérator kiyamotor nomuna loiyóre, entezaror mazé tákede manúic íbaré Allah Gofurur Rohim, híbar duaiyó kobul gorér, híbar hamó kobul gorér, híbar anewala nosol óre Allah Gofurur Rohim basaibolla sar. Hétolla onotarare hoitó sádde keén hoilé, hána hoódde hín Allah Gofurur Rohim, insán foida goijjé, rizuk foida goijjé, rizuk híba hámaká duniyattún hái za foribó. Ar Arkanor zominor mazé zedún niki maa bóin ókkol asó, baf bóin ókkol asó, onotara en no tháijjo de keén hoilé mui tuáñrar hotá ekkuwar ahéri hoi de holom, ziín niki bum marer, guli marer, onotara, ítara ziín niki bum guli marer, híndilla kélaibólla onotara yó só, kélar moidanor mazé onotara yó kélo. Aijja en no tháijjo de keén hoilé, ze insáne niki goól háiye hétara mori giyé goi de no, hétara ar motto húciyar óiyore, ar motto hétara tero doro goríyore kélaibólla buli saibó. Hétolla zetará niki hámicon goól di fare, zetará niki barik wala, hétara eddin zodi zotki ói giyé hoilé mokor, hétara honódin ar motto kamiyab ói no fare. Hín óilde ki kafer, Bormar kafer, ziín niki kafer ókkol asé, iíne tuáñrare hámicon zala diri, fura diri, honó osubida nái. Tuáñra eddin kucíc goitte goitte zedin niki tuáñra doro ói zaiba goi, hédin kafer híne buzíbo de keén hoilé, aijja dóri añára tarár loi honódin mukabela no goijjúm, héen hoiyóre tará hín tará kobul hái zaibo goi. Hétolla onotarare hoitó sádde keén hoilé, onotarattú sobse bora foila cúrut Allah Gofurur Rohim, onotara Allaré mano de, Allar nobiré mano de, Allar Kuranoré mano de, Allar zedún niki ferista de, asman de, zobin de, zedún niki foida goijjé, iínoré mano de, híanolla buliyóre Allah Gofurur Rohim onotarar duaré beca beci kobul goríbo. Arkanor zominor mazé zedún niki diyaicce, tará diyaicce, kissú kissú maincé kucíc gorér wafes zaibolla, Allaye tarár duaré kobul gorouk, onotarar duaré kobul gorouk. Zedún niki Arkanor zominor mazé asó, maa bóin ókkol, hás gorí baf bóin ókkol, onotara fissá zaibolla no saiyó, bar kulor duk abasor hotá no fúinno, hóde Mokkar céc zominottu hóde sábbazi, hóde hín no, duniyar mazé ubar hotá fúno, zibá niki Amirul Muminin zibá niki tuáñrare mani Arkanor zominor mazé gairoti foida gorí de, imanor jozba foida gorí de, toi baade manúic íbaye Arkanor zominor miçire hoóri dóri tái zai faribó. Kiyólla añára Arkanor zominor mazé foida óiyi, añárattún Arkanor zominor mazé moron sá, ze ziyanor mazé niki óiye híyanor muhábbot, duniyar mazé Arkanor mazé zaiyóre añára muhábbot kuwalai loiyó, añárare furulla, añárare bedecitta, añárare hedecitta no, añárare galali, añárar maarore galali, añárar baforore galali, hámicon gorát tákibo. Étolla añára kucíc goijjúm, hámicon defa goríbolla buliyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore zinda goijjúm, Allar forosore zinda goijjúm, hámicon jahatore mondur rakím, imanore softa rakím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.